Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina azabannar." Menurut sebagian riwayat, ayat ini turun pada tengah malam, pada saat Nabi salat malam, sehingga karena ayat ini turun, Nabi duduk bersimpuh menangis di atas sajadah beliau, sehingga terlambat masuk ke masjid salat subuh, sehingga Bilal jokka mopi Nabitta. Tempona turung aya'e menurut seddie riwayat, naruntu'i Bilal, teri Nabitta ko yase'na sujadanna, makkutana Bilal, "E surona Allah Ta'ala, aga patettiwe matatta?" Mappebaliwi Nabitta makkeda, "I Bilal, silalona Jibril paturu, Puang Allah Ta'ala paturu aya'na, 'Inna fi khalqis samawati wal ard.'" Tang ayat munrinna. Wakketaurengngi naseng ummakku nabaca iya aya'e, nekia de nengka nappikkiri massa ri iya aya'e. Ayat ini bermakna, "Inna fi khalqis samawati wal ard." Majeppunna ri lalenna apancajingenna langi'e nennia tanae. Wakhtilafil laili wan nahari, nennia assusirulengenna essoe nennia wenniewe, la ayatil li ulil albab, engka tanra-tanra akuasanna Puang Allah Ta'ala, masse ri to engkaewe melo mappikkiri. Tega tau naseng Puang Allah Ta'ala mappikkiri, tega tau mappahang. Alladzina yazkurunallaha qiyaman. Tau engkaewe de nengka napaja marengngerang tempona tettong, wa qu'udan, tudang-tudang, wa ala junubihim, nennia tempona leu-leu. Artinya ada, segala gerak dan aspek kehidupan kita sejatinya, kita tidak boleh lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia, aga pura tapassadiakangngi aleta nyawae amatengngi, yang perlu dipikiri. Makanya, alhamdulillah, di sela-sela kesibukan kita menjual, ternyata kita masih punya waktu untuk berzikir dan mengingat Allah. Sebab makanya hadis Nabi kita, nigi tau tudang-tudang cinampe mangkalingai ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, masero lebbi dibandingkan to engkae massempajang sunna 70 rakaat. Purani massempajang 70 rakaat, Bu? Eh? Jangankan 70 rakaat, 20 rakaat lagi tarawih maguntuki. Tasappa masih 8 rakaat. Ya, pokok cedde bulan 20 rakaat, nakkutanakku timu 2 rakaat kiro juga. Ya. Sebab mega metto masigi 20 rakaat, imangnge maja bacana, makanya dia pada betul itu, Bu. Walaupun ini tidak bisa diperdebatkan, mana yang betul 20 rakaat. Sebab mega metto makkukue. Dena sewa ada gara-gara 20 rakaat sibawa rakaat, kunut sibawa dena kunut, awe kasi. Mana kue apa kau tidak pengewang? Siapa yang ada, Pak, disengenta, oh, pasal itu, coba. Coba. Imam Syafi'i orang yang kunut, Imam Abu Hanifah orang yang tidak kunut. Neka narekko Imam Abu Hanifah, nasaba Imam Malik dena sirata sibawa Imam Syafi'i de, mariolo. Neka engka sirata itu Imam Syafi'i sibawa Imam Abu Hanifah, sirata. Narekko Imam Abu Hanifah jokka mabbenni ku bolana Imam Syafi'i, maccue kunnu Imam Abu Hanifah nasaba nahormati punnana bola. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Yang saya hormati dan saya muliakan, Pak Pengurus Musala Mall TC, saya hormati dan muliakan Imam Musala, yang saya hormati dan saya muliakan untuk Bapak Ibu jamaah musala yang sempat hadir. Pertama-tama, teppaja ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena, akkamasena makkotoparo pemeng apanginringenna. Natau pada engka maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Saya yakin dan percaya degaga riakkattai sangadinna riolo Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada saat ini, insya Allah, dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling utama, semoga apa yang kita lakukan pada saat ini, insya Allah, akan diberkati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappasalama sukku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi khatamul anbiya'i wal mursalin, Nabi dan Rasul yang menjadi uswatun hasanah, Nabi nennia suro iya engkae nalantik Puang Allah Ta'ala, tania bawang mancaji pammase ri idi rupa tauwe, naekiya ale malebbina Nabitta mancaji pammase ri sininna alangnge iya maneng. Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi narampe, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelumnya, terus terang, saya baru tahu kalau di sini ada musala. Tahu. Saya sering ceramah, khutbah di depan Nurul Tijarah, tapi tidak tahu ini ada musala. Karena memang mungkin saya orang yang termasuk paling jarang masuk mall. Mungkin Pak Sidin, beliau keluarga saya, satu kampung, keluarga ibu saya, tahu itu. Ulle makkuli tau ini di palla'na mall. Dan ada sahabat kecil saya, Pak. Beliau dulu tetangga di, beliau itu tinggal di Jalan Sungai Bulete, di Sengkang, saya di Jalan Sungai Gilireng. Hanya beliau sekolah di SMP, saya di pesantren. Jadi, saya jadi kepala KUA, dia main pendata. Ya, itu kan, tetapi pekerjaan apapun yang kita lakukan, kalau kita niatkan karena Allah, itu bisa bernilai ibadah. Ini yang harus diyakini. Nasaba mega jama-jama, lahirenna jama-jama lino, naekiya hakikinna mancaji jama-jama akhirat. Naekiya sebalikna, mega irita lahirenna jama-jama akhirat, naekiya hakikinna mancaji jama-jama lino. Ini kuncinya adalah tergantung niat kita. Nasaba wedding jadi makkeda, esso tungke-tungke ele, yakka ajeta jokkaki ri lalenna iya molle, pajokkai jama-jamatta, ammaluketta, narekko iritai laherenna jama-jamang lino, naekiya hakikinna wedding mancaji jama-jamang akhirat. Setiap langkah kita bisa bernilai ibadah. Duduk kita di mall ini bisa bernilai ibadah di sisi Allah. Sampai kita kembali ke rumah kita bisa bernilai ibadah. Kuncinya adalah niat. Narekko to pura massempajang subuh, iniakengngi jokka bukkai losta ku mall e dengan niat mencari harta yang halal yang telah disiapkan oleh Allah. Sarekkuammengngi ipanganrei keluargata anu halala engka to ipake makkasiwiang, maka setiap tetes keringat yang kita keluar pada saat kita bekerja itu bisa bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naekiya mega jama-jamang akhirat, hakikinna, laherenna naekiya hakikinna mancaji jama-jamang lino. Bisa jadi setiap saat kita ke masjid. Bisa saja setiap saat kita menyumbang, akan tetapi tania Puang Allah Ta'ala yakkattai. Meloki riaseng pada mancaji laherenna jama-jamang akhirat, naekiya hakikinna mancaji jama-jamang lino. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya diberikan amanah pengajian. Kemarin sempat saya tanya, materinya apa ya? Dan seharusnya saya juga mau tanya siapa-siapa yang sebelum saya, tapi ternyata saya ingat, ternyata momentum 10 Muharram. Walaupun ada perbedaan pendapat, 10 Muharram itu dipenuhi dengan tradisi-tradisi Bugis, tradisi-tradisi orang Sulawesi Selatan yang sebenarnya sumbernya bukan dari agama, akan tetapi itu menjadi adat yang baik. Pada-pada denre bubu yanre, bubu pitu rupa ya. Ko to Wajo biasa bubu pitu rupa. Itu tidak, ya. Sebenarnya bukan sumbernya dari agama, itu hanya adat. Akan tetapi dalam kaidah ilmu usul fikih dikatakan al-adatu muhakkamatun. Adat itu bisa kita lakukan selama tidak bertentangan dengan syariat. Nah, termasuk mancaji ada idi ko Ugie, setiap 10 Muharram kemarin nih, azan apa? Penno pasai mandi. Pasagena. Pasagena. Pasero. Pasari. Pande. Dan ternyata bukan hanya masyarakat Tunu, staf saya juga kemarin tadi minta izin ke saya. Tapi perlu kami kota ya, lo ka melli. Oh iya, ternyata. Pakai itu salah. Selama itu memang menjadi kebutuhan kita dan kita pergunakan setelah kita beli, itu tidak ada masalah. Yang menjadi masalah kemudian adalah, narekko mega ni pasero ku bola, ternyata hanya karena 10 Muharram, kita beli pasero lagi, itu mubazir, itu akan menjadi masalah. Itu akan jadi masalah. Dan termasuk tadi bubu pitu rupa. Sebenarnya, toriolota, kenapa bubu? Ya, memang bagus dipakai untuk buka. Jadi, bah, masalahnya ini, tau itu mulai biasa, mabbubu pitu rupa, nah, dia nggak puasa. Kan begitu. Mega bola, saya tahu kemarin di Wajo itu paling, apalagi bolana macawe pasar-pasar. Di pasar-pasar kemarin, Bapak mulai Balai Camba, Balai Jang, kemarin di Bali. Setiap 10 Muharram, degaga bola tu sehingga dari bubu pitu rupa, dega kurang lada teman puasa. Padahal, to panritata riolo, kenapa? Sarekkuammengngi engka nabukang pappuasaiwe 10 Muharram. Kenapa? Karena pahala 10 Muharram itu, puasa 10 Muharram, hari Asyura itu sangat mulia. Walaupun ada perbedaan pendapat, apakah kita mengikuti Yahudi atau memang sebelumnya. Sebentar akan kita lihat riwayat yang ada. Karena ada anggapan puasa Asyura itu kita mengikuti puasa Yahudi sesuai dengan riwayat Ibnu Abbas. Akan tetapi ternyata setelah diteliti di dalam hadis Bukhari dan Muslim, ada hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah, ternyata iyaro puasa Asyura tania bawang ko Madinah napigau Nabitta, ri kota Makkah napigau memang, artinya kita tidak mengikuti Yahudi. Nah. Jadi, sikessing-kessinna to mabbubu ipaibukangi, kemudian narekko engka isesa, yassiyaccangi ri tau tarwih. Yabbereangngi aja tosi mitaro baja. Karena memang ini ajaran Islam. Ajaran Islam yang harus kita yakini bukan hanya mengatur tentang ubudiyah, akan tetapi ajaran yang kita yakini kebenarannya juga mengatur hubungan antar sesama. Makanya mabiasa yappalettukeng, mega tau matinulu massempajang, puasa Senin Kamis, wekka pitu menre umrah, naekiya matengnge tama suruga, icalla yolo ko ranaka nasaba magai, wedding jaji de gaga bali lossa de wasicoco. Wedding jaji de gaga pada-padanna pabbalu newa ada. Ya kan, itu kan manusiawi ya. Sebab mega itu makkutu modelina. Mega pangallina bali losna, alena mapeddi ulunna. Na panasa si pole. Magasanna. Panasa si pole mate kanja. Itu kan namanya suuzon. Iya, itu kan rezeki itu kan sudah diatur oleh Allah, tidak mungkin tertukar. Tidak mungkin tertukar. Nasaba magi, yaitu itu dalle'ta idi rupa tau. Napattenti Puang Allah Ta'ala tempota ilalenna paremananna indo'ta, umuru'ta 120 essona nappa iseppu'e nyawa. Kotoni wettue ipattentui dalle'na rupa tauwe, ipattentui umuru'na rupa tauwe, ipattentui kadada-kadada rupa tauwe, ipattentui jolo'na tauwe. Jadi, ibu-ibu yang saya hormati, biasa ki mattampu, Ibu? Pergi mattampu. Makkutana ka, Pak, ya? Dia nak mattampu, rumah mattampu, mattampu itu kayak mulai. Iyatu anak-anak yang narekko mattampu, narekko itu makkutana narekko mattampu. Iyapatu nakedo-kedo iyaro tampu ko lalenna eppotta, narekko naratte umuru'na tamputta 120 essona. 120, 40 ya? 40. Iya. Kenapa? Magi nappi kedo-kedo anak-anak ko lalenna paremananna indo'na narekko naratte 40, nasaba ko mettopa wettu nappa iseppu'e nyawa pole sananya. Nappi pakkenyawa. Makanya ini ada aspek hukumnya. Makkedani anre gurutta, narekko engka to mattampu locco tampunna, depa nagenna 40 monro darana nalocco, deto nawajib igaukeng iyaro anak-anak loccoe pada-pada to mate to muppu. Deto nawajib icambe pappada to loppoe. Deto nawajib iwalu pappada to walunna. Kenapa? Nasaba de na nyawa. Iye mana rekko engka to mattampu takko loccoi, messu anakna tennia wettunna, naekiya umuru'na tampunna lebbini 120 essona, wajibni idi to tuewe gaukeng iyaro anak-anak loccoe pada-pada tau engkae mate. Nasaba magi purani mancaji tau, purani mancaji, purani akkenyawa. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tadi tradisi itu bahwa memang ajaran agamata, bahkan napagguruaki Nabitta, narekko engka bali bola, narekko manasa Nabitta, narekko manasuko ki bolamu, ukaju taro mega uwena sarekkuammengngi wedding bali bolamu. Ini ajaran agama. Aja nabaunna bawang, iparemmongengngi bali bolata, na de maneng engka itiwireng. Nasaba mega metto tu bali bola makkoro, esso-esso wenni manre nyameng, engka bali bolana. De' nulle matinro matama lupu. Makanya Nabi mengatakan, de' nasukku teppe'na tasseddie tau mateppe' narekko alena manyameng tinrona nasaba messo ina engka bali bolana de' nulle matinro nasaba malupu. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita masuk ke 10 Asyura, kita kembali ke 1 Muharram. Aya' engkae ubacaki denre makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab." Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Menurut sebagian riwayat, ayat ini turun pada tengah malam, pada saat Nabi salat malam, sehingga karena ayat ini turun, Nabi duduk bersimpuh menangis di atas sajadah beliau, sehingga terlambat masuk ke masjid salat subuh, sehingga Bilal jokka mopi Nabitta. Tempona turu iyaya'e menurut seddie riwayat. Naruntu'i Bilal, teri Nabitta ko yase'na sujadana makkutana Bilal, "E surona Allah Ta'ala, aga patettiwe matatta?" Mappebali Nabitta makkeda, "E Bilal, silalona Jibril, paturu Allah Ta'ala, paturu aya'na, inna fi khalqis samawati wal ard." Tau aya' ulinna. Wakketaurengngi naseng ummakku, nabaca iya aya'e, neka de nengka nappikkiri massa ri iya aya'. Ayat ini bermakna, "Inna fi khalqis samawati wal ard," majeppunna ri lalenna apancajingenna langi'e nennia tanae. Wakhtilafil laili wan nahari, nennia assusirulengenna essoe nennia wenniewe, la ayatil li ulil albab, engka tanra-tanra akuasanna taro Allah Ta'ala, masse ri to engkaewe melo mappikkiri. Tega tau naseng Puang Allah Ta'ala mappikkiri, tega tau mappahang. Alladzina yazkurunallaha qiyaman. Tau engkaewe de nengka napaja marengngerang tempona tettong, wa qu'udan, tudang-tudang, wa ala junubihim, nennia tempona leu-leu. Artinya adalah segala gerak dan aspek kehidupan kita sejatinya kita tidak boleh lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mencari harta itu kewajiban. Makanya saya kurang sependapat kalau ada orang yang meninggalkan dunia karena hanya ingin mengejar akhirat. Sebab ada dalle engka pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Perintah mencari nafkah itu adalah wajib. Bahkan di dalam surah Al-Jumu'ah, engka biasa dibaca, "Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wazkurullaha katsira." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Fa iza qudiyatis shalah," narekko purano massempajang, "fantashiru fil ardi," tabbareno ri lebo'na tanaewe, "wabtaghu min fadlillah," tuntu'i pallebbireng iya pura napassadia Puang Allah Ta'ala. Kalimat al-fadl dalam ayat ini ditafsirkan oleh banyak ulama tafsir dengan kata rizku. Jadi, iyatu dalle menurut Puang Allah Ta'ala, pakkalebbina Puang Allah Ta'ala. Wajib sappa. Parellu isappa, naekiya ri lalenna asapparenna dalle'e sambungenna iyaro Puang Allah Ta'ala, "Fazkurullaha katsira." Arengngerakki lao ri Puang Allah Ta'ala nasaba arengngerang maega. Aja takkalupa. Nasaba mega to sappai dalle'na takkalupa. Koni na mega, tania anu halala bawang, napattamaki lalenna bola. Anu haram napattama to. Anu subhat, apalagi. Nasaba magai, nasappai dalle'na Puang Allah Ta'ala, naekiya nallupai Puang Allah Ta'ala, de' narengngerang. Sama ketika seorang penjual, sehingga keliru, narekko engka pabbalu, nabalu yawana madala'na naseng mabbalu Nabi, Nabi pedagang tidak begitu kok. Ko engka pabbalu, nabalui Balu-balu le yawana modalana, de nabbalu nabi, itu Nabitta de nabbalurungi. Kega pada melo balu yawana modalana. Hanya saja yang keliru, narekko 100.000 modalana, ibilangi pangulue makkeda 200.000 ibilangi. Ternyata iya ke intinya, de nawedding balu tosi. Yawana, maka to mabbalu Nabi, Nabi tidak pernah menjual rugi. Hanya saja naposi temenna narekko caca ibaratna, makkeda engka tu kambinna kede kale pada ini. Ini aja tosi sobu. Iya. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di mana pun dan apa pun yang kita lakukan, kita harus selalu mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga pekerjaan kita selalu bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka barakka'na. Naiyana malessalana isappa iya barakka'na. Nasaba iyasengnge barakka ri sesena waramparangnge, tania amegangenna. Tania amegangenna, aga pale akkegunana iyaro agagewe. Aga nasaba Pangulutta Ali karamallahu wajhah, "Laisal ghina bi kasratil mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Laisal ghina bi kasratil mal, taniatu riaseng tau sogi to maegae waramparanna, tania riaseng tau sogi to maloang lakara'na, tania riaseng tau sogi mattingka-tingkai bolana, tania riaseng tau sogi to maegae kendaraanna, walakinnal ghina ghinan nafs. Nekia riasengnge tau sogi tongeng-tongeng, iyanaritu tau salewangengnge pappeneddinna. Nasaba de'gaga gunana maloang galutta de'gaga simata macipi pappeneddingnge. De'gaga gunana. De'gaga gunana maloppo bolewe de'gaga de'na kena manyameng tinrota. De'gaga gunana mega kendaraanta, mega gata, de'gaga de'na kena salewang pappeneddingnge, de'na kena manyameng pappeneddingnge. Masessai mattaru. Jadi biasanya to sogi to, iyatu to manyamengngi pappeneddinna, salewangengngi pappeneddinna. Makanya yang kita cari itu keberkahan, barakahnya. Apa pun yang kita cari dalam kehidupan ini, bukan hanya kalau berbicara harta, bukan hanya banyaknya, akan tetapi kegunaan harta itu. Nasaba magi perlu itaro lalenna atitta. Setiap yang kita lakukan itu akan mendapatkan pertanyaan. Dan ternyata, "La tazalu qadama abdin hatta yus'al bi arba'in." De'na kedo ajena tasseddi ata ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala, sangadinna itanai eppa masalah. Termasuk yang paling sulit adalah harta yang kita miliki. Nasaba dua pakkutanana, ikuliah pole pegai, ibalanca lo tegi waramparatta. Narekko umurutta, nakkutana Puang Allah Ta'ala, "Tegi tapaccappuri umurutta?" Paddissengetta, tapake moga madeceng paddissengetta. Kemudian, watakkaleta, tegi monro taburu watakkaleta. Akhirnya waramparangnge dua pakkutanana, tabuliah pole pegi, tabalanca lo pegi waramparatta. Apakah ada dalam ajaran agama melarang kita umat Islam kaya? Tidak ada. Tidak. Tega taruntu ayat sibawa hadis makkeda de nawedding sogi selleng. Tidak. Bahkan Nabi mengajarkan, "Al-yadul ulya khairun minal yadis sufla." Tangan di atas itu lebih mulia daripada tangan di bawah. Bahkan Nabi mengatakan, orang yang masih meminta-minta kepada sesamanya, padahal dia mampu bekerja, maka di akhirat kelak akan dibangkitkan dalam keadaan mukanya tidak punya daging sedikit pun. Makanya de nawedding melo tau, narekko perlu mopi berusaha. Perlu mopi makkareso aja, ipuji palengi jadi. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, 1 Muharram itu adalah penanggalan Islam yang ditetapkan pada masa pemerintahan Umar Ibnul Khattab. Itu mengambil dasar dari hijrahnya Nabi dari Mekah ke Madinah. Dan hijrahnya Nabi ke Madinah. Dan Hijriah itu, tahun Hijriah, degaga tanggal 31. Jadi Hijriah itu Muharram, ya, berapa ibu? Bukan Muharram ada, Bu. Muharram, Safar, ada, Bu. Jumadil Rabiul Awal, lahir. Jumadil Awal. Jumadil Awal, lahir. Lahir. Rajab. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Dan di antara 12 bulan itu menurut Allah, ada empat bulan mulia, yakni Zulqa'dah, kemudian Zulhijjah, Muharram, dan Rajab. Ara'e riolo, narekko narapi iye eppae uleng, namo mattengngangi mammusu karena menghormati bulan ini, pasti berhenti berperang. Dan pergantian tahun, jadi, perhitungan Hijriah itu berdasarkan perputaran bulan terhadap bumi. Makanya, tamani tu 11 Muharram ya, seperti makkukkue. Nasaba ukuranna ko mangaribiwi, tassellei tanggalae. Iya mo narekko Masehi, iya pa natasselle tanggalae narekko tette 12. Nasaba magai? Berdasarkan perhitungannya, perputaran bumi terhadap matahari. Makanya engka 31. Engka 22. Kalau Februari biasanya ada 28. Engka 31. Iya mana rekko Hijriah, de'gaga 31, de'toga 22. 20 mi asera sibawa 30. Makanya salah-salah itu narekko ko Ramalang makkadaki 29 puasa, de' nagenna puasa. Genna siuleng to asenna nasaba 29 siuleng to, 30 siuleng to. Kenapa? Karena perhitungan Hijriah itu memang hanya 29 dan 30. Nah, makanya ketika pergantian waktu, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab." Tapake mappikir, anu engkae nauleki Puang Allah Ta'ala makkeda de'. Pura napattentu Puang Allah Ta'ala umurukku 60 taung, lolo wettu tasselle wenniwi. Pade mabela anu upolewe, pade macawe anu melo ujukkai. Pade mabela anu upolewe. Nekiya pade macawe anu melo ujukkai. Nategaki melo jukka. Al mautu baban wa kullu ibni Adama dakhilahu. Yero amatengengnge seddi pintu. Na sininna ana appona Adam pasti nolo yero pintu. Tegaki melo jukka. Narekko meloki sogi kepada Puang, memang di waramparatta mega, mega tingerangi, engka pakkutanana matti ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Narekko meloki pakkeguna asagekketta, tapaddiri memang di tau engkae melo tapaddiri, taparasa-rasa memang di tau engkae melo taparasa-rasa. Naikka tingerangi, engka tu pamale'na matti ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dan inilah yang pernah diajarkan oleh Jibril kepada Rasulullah yang menjadi nasihat bagi kita umatnya. Pada sebuah kesempatan, Jibril datang kepada Nabi dan mengatakan, "Eh Muhammad, upagguruko, tuoko manuru mueloe, naike engngerangi Muhammad, pasti mate. Pegau'i anu engkaewe melo mupegau, naike engngerangi, pasti engka tu pamale'na matti ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Eh Muhammad, narekko engka aga-aga mupoji, engka melo mupoji, passukku memanni pappojimmu, naike engngerangi, pasti napassarakko tu Puang Allah Ta'ala massa di anu mupoji." De'na marigaga. Naike engngerangi, makkeda de'. 60 taung umurta pura pattentungngi Puang Allah Ta'ala. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko napoleini ajalenna tasseddie rupa tau, naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan. De'na wedding ibattanya kenapa makkeda aja sanappa namate. Engka mopa manu-manua de'pa natarana. Engka mopa pura mendaftar member terima pacini de'pa nene. Makkeda aja sanappa mate. Tidak bisa. Wala yastaqdimun. De'to nawedding yellau. Eh, Puang, bangkeroni. De'na gaga jama-jamanna, liwa' ni peddina, lasana liwa' ni ladena. Tappa mateni, Puang. De'gaga lau. Nasaba perlu napattentu Puang Allah Ta'ala. Makanya setiap pergantian waktu perlu dipikkiriki, makkeda pada mabela anu poleie, pada macawe melo anu jokkai. Nama biasa parengngerang amatengengnge, de' nawedding iya tau, aga pale parellu iya tau, aga pura tapassadiangengngi aleta moloiwi amatengengnge. Amatengengnge de' nawedding iya tau, sebab Apakah doa itu sampai atau tidak? Dan mudahan kita masih berkeyakinan bahwa bacaan Fatihah itu masih sampai. Nasaba magi engka tona makkukue, dena nelo doang, dena kena lettu, asenna. Ko engka to mate na ikiringengngi dena nalettu. Ko dena pale nalettu, ko makkedaki pale dena nalettu, akkadenni, nekke ceddi bawang, aja tapassala to engkae mabaca Fatihah. Makanya saya sering mengatakan terus terang, saya tidak pernah menyalahkan ajaran apapun, pemahaman apapun. Yang saya salahkan adalah napassalai engkae napegau tau. Iya. Narekko bale idi kita bersanji aja na, nega aja mau pasang coba bersanji. Iya. Narekko engka to baca talleking, makkeda dena wedding. Aja kita makkeda, nega aja tapassalai. Mammulu ko demo mammulu aja na. Nega aja makkeda bida muli. Makanya saya sering kuncinya adalah lakukan apa yang kau yakini kebenarannya dan jangan pernah menyalahkan apa yang diyakini kebenaran orang lain kebenaran itu selama ke dasarnya. Selama ke dasarnya, nasaba ko tosi ke dasarnya, salah tosi. Mana tu dia dalam tu. De nalettu sedding, Bu, ko baca Fatihah ki, de na Bu Imam. Suruh ki baca Fatihah. Tega dilettu dia baca. Coba. Asal makkeda Nabitta, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu," narekko mate anak puna Adam kan tappettu amalana. Amalun, amala engkae tappettu, amala iya engkae napegau lanro alena. Nasaba de na mungkin massempajang, de na mungkin mappuasa. Mega sambungenna haddese'na Puang Allah Ta'ala, illa min salasin, sangadinna tellu. Termasuk ada anak-anak yang saling selalu mendoakan. Termasuk sadaqatun jariyah. Jadi narekko engka sumbangatta, celengatta, taputtama ri lalenna iye musallewe, selama ipake sujud iye agagaewe, wedding jaji semakkeda mancaji sunna ga tehele, mancaji cappa'na ga iye kabal'e, mancaji sunna ga palopongnge. Eka selama ipake iye agagaewe, wedding jaji buruni buku-bukutta laleng kuburu'e, tette engka appalang tallong. Tette engka appalang. Jadi, baik, tadi saya katakan, amatengengnge lino dia tau. Nekia, aga pura napassadiangngi aleta nawe amatengengnge yang perlu dipikiri. Makanya, alhamdulillah, di sela-sela kesibukan kita jua, ternyata kita masih punya waktu untuk berzikir dan mengingat Allah. Sebab makanya hadis Nabi kita, nigi to tudang-tudang cinampe mangkalingai ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, masero lebbi dibandingkan to engkae massempajang sunna 70 rakaat. Purani massempajang 70 rakaat, Bu? Eh? Jangankan 70 rakaat, 20 rakaat lagi tarawih mabuttuki. Tasappa masigi arua rakaat. Iya, pokok cedde mulai 20 rakaat, nakkutanakku timu 2 rakaat kilo buka. Iya. Sebab mega metto masigi 20 rakaat, imangnge maja bacana, makanya dia pakai begitu itu, Bu. Walaupun ini tidak bisa diperdebatkan, mana yang betul 20 rakaat. Sebab dia itu makkukue. Dena sewa ada gara-gara 20 rakaat sibawa rakaat, kunut sibawa dena kunut, awe kasi. Mana kue apa kau tidak pengewang? Siapa yang ada pak di sana tak mau pasang itu coba. Coba. Imam Syafi'i orang yang kunut, Imam Abu Hanifah orang yang tidak kunut. Nega narekko Imam Abu Hanifah, nasaba Imam Malik dena sirata sibawa Imam Syafi'i de, menurut. Nega ke sirata itu Imam Syafi'i sibawa Imam Abu Hanifah, sirata. Narekko Imam Abu Hanifah jokka mabbali ku bolana Imam Syafi'i, maccue kunnu Imam Abu Hanifah nasaba nahormati unnana bola. Padahal Imam Abu Hanifah memfatwakan tidak kunut orang. Nengka sebaliknya, narekko Imam Syafi'i memfatwakan kunut, narekko jokka mabbali ku bolana Imam Abu Hanifah, de nakunnu Imam Syafi'i narekko massempajang subuh, nasaba magi nahormati unnana bola. Coba. Siapa yang merebutkan kadar keilmuan Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah? Saya kata Pak Disengeta ini. Coba. 20 rakaat, arua rakaat mebbu masigi sicawe ladde, gangkanna degaga pabbere nyawa. Iya. Engka kunut, dena kunut, dena siwa ada mabbali bola. Hanya persoalan-persoalan furu'iyah dalam agama sehingga kita berdebat. Coba. Ketika ibu-ibu saya tanya, narekko to massempajang, Bu, narekko to pura roko, to sujud, agatta jolo, to pateppu sujudna. Asal makkedaki, aga ibaca makkedaki, ko makkeda imam sami Allahu liman hamidah, aga tabaca ko ai di makmum. Rabbana, ko puraki roko. Aga ibaca. Ko makkeda imangnge rokoki, roko nappa tokko makkeda imangnge sami Allahu liman hamidah. Aga ibaca ini makmungnge. Rabbana lakal hamd. Itu tidak pernah diajarkan oleh Nabi. Kata Rabbana walakal hamd. Dena kenapa bro cerita? Niga pale bunga baca jero ni baca makkukue. Apa itu bid'ah? Tidak. Magani naibaca makkukue Rabbana walakal hamd. Engka sewwa wettu nassempajang Nabitta. Mancaji imam Nabitta. Makkeda Nabitta, "Sami Allahu liman hamidah." Na engka sahabat monri makkeda, "Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ard." Dena kenapa bro Nabitta, dena nasuro Nabitta. Pura makkeda selleng Nabitta, dena makkeda engka sahabat, dena jero makkeda Rabbana lakal hamdu. Masero jero sahabat mate, salah-salahni. Dena kenapa bro Nabitta? Dena kenapa suruh Nabitta? Dena kenapa suruh? Ternyata apa kata Rasul? Makkeda iya ke suruh Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta, tempona mubaca itu gagawe, mabbetta-betta malaika'e turu cara appalanna itu abbacae, sehingga itu yang dibaca sampai sekarang. Makanya, mungkin tidak salah, akan tetapi agak keliru kalau kita mengeneralisir bahwa semua yang tidak pernah dilakukan Nabi itu bid'ah. Makanya boleh ini, Nabitta dena kenapa dibaca? Makanya. Pura pas kalau Nabitta. Makanya, Pak. Kalau kita mengeneralisir bahwa semua yang tidak pernah dilakukan, ya. Bahkan membaca Al-Quran, Al-Quran itu, makanya kenapa Al-Quran yang ada kita pegang itu namanya Mushaf Usmani. Nabi tidak pernah memegang Al-Quran. Coba cari sejarah, Nabi pernah memegang Al-Quran ketika baca Al-Quran. Tidak pernah. Kenapa? Al-Quran yang kita pegang seperti saat ini, itu dibukukan pada masa Utsman ibnu Affan menjadi khalifah. Depa, nasaba tempona Nabitta. Tempona Nabitta. Tulisan Al-Quran itu berserakan, engka ko palapanna karombae, engka ko buku-bukunna ontewe, engka ko uli-uli sapiwe, uli bembe. Nah, pada zaman Utsman, baru dikumpulkan semua tulisan itu, dipanggil para sahabat ahli hafal Al-Quran. Nasaba mate, pada beda, pada beda, pakkapala mate. Makanya dikhawatirkan itu pun sebenarnya diusulkan sejak Umar, sejak Abu Bakar, naik dia makanan dia negara di luar kita. Akan tetapi ada yang namanya maslahah mursalah. Dilihat mana yang lebih banyak antara kebaikannya dan mudaratnya. Makanya dia pun itu ibadah pun itu Quran. Itu yang kita baca saat ini. Jadi kalau kita ini nak kena, nak ketanya Quran, nak baca Quran. Nah, ini mengaji ibadah. Walaupun memang ada saja bahwa itu kan, makanya ada hal-hal yang menjadi, ada yang menjadi memang dari sisi ibadah dan dunia. Hadirin hadirat jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perlu dipakessingi ya. Tadi saya katakan, de tu na yamanenna jama-jamang akhirat, akhiratna wedding engka appalanna. Naekia de to tu na yamanenna jama-jamang lino akhiratna, degaga appalanna. Naekia, apapun aktivitas kita, apapun pekerjaan kita, kalau kita niatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, selama halal mui, kita lakukan itu. Naekia parelluki hati-hati, aja lalo tapatamai ke lalenna bolata anu haram. Nasaba manessa adanna Nabitta, "Kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bihi." Sininna juku iya engkae pekke ri lalenna watakkalena tasseddi rupa tau. Narekko iyaro juku e pekke nasaba anu harang ipatama ko lalenna pota, fannaru aula bihi, apinna ranaka masero lebbi hancur iya juku. Makanya de sisa na wedding jala agagana tau. De sisa wedding yang akui manana silessuretta. De sisa wedding yang ibangesa patasana. Daretta sama mane, anu hara iya. Manana anak daratta, nengke jauh-jauh anak daratta, mati to matauta. Ini mengakui, nappa engka waselena tanganre halala, ini waselena dia manana anak daratta, dia waselena. Makanya jangan heran ketika ada orang yang berdoa siang dan malam tidak pernah diijabah. Aja tamassaling Allah Ta'ala, tapalisu kaleta, halal mapaccing muda anu kita nanre. Kenapa? Salah satu yang bisa menghalangi doa itu tidak diijabah oleh Allah adalah nasaba de namapaccing anu ini ipatama ki lalenna pota. Kemudian, menjadi penyebab anak-anakta maressa isuro mangaji, de namelo turu mengkalinga ada, aja tapassala anak'e, naekia tapalisi anu mapaccing muga engkae napanre. Nasaba narekko de namapaccing to panre, yakin dan percaya, nadorakeki matu iya tu anak. Nasaba mane anu maja ipatamangi ko lalenna appona. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir sekali adalah kembali, apapun aktivitas kita, apapun pekerjaan kita, aja lalo tallupai Allah Ta'ala. Kemudian, kunci kebahagiaan itu adalah, "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Napagguruki Puang Allah Ta'ala, "Hal adullukum ala tijaratin." Melokoga ujellokeng naseng Puang Allah Ta'ala adangkangeng iya engkae wedding pabelaiko pole ri apinna ranakae. Tu'minuna billahi wa rasulih. Mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala sibawa surona, wa tujahiduna fi sabilillah. Mattongeng-tongengki ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala bi amwalikum, nasaba barang-barangta, wa bi anfusikum, nennia watakkaleta. Dan kita duduk di tempat ini, itu adalah bentuk tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum. Nigi-nigi to mappanre dene waramparatta, nigi-nigi to mappanre to mappuasa, iwerengngi appala pada-pada appalanna to engkae mappuasa, de ikurangi appalanna to mappuasa. Jadi ko siratu dene to manre siaga, niga punna mappabuka, siaga-siaga egana to manre to sikoturu egana appalang puasa taulungnge yassi. Di sinilah pentingnya namanya sadaqah. Nasaba magi, benengnge tu waramparangnge tangkalinga, narekko tamalanca tasumbangengngi, benengnge tangkalinga mappau. Degaga tau melo meng waramparang massumbang maneng waramparang. Nengka de, nengka Nabitta, ini yang terakhir. Nabitta aga napau. Iyatu waramparangnge narekko ipalao ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, sitongenna aga mabbicara iyatu waramparangnge. Aga napau. Kuntu ghaniyatan faghnaytani. Iya naseng waramparangnge, nasaba engkaku massumbangeng massidekka, anu lesang-lesakka makkukkuewe mupannennungekka. Nasaba de'ga itu waramparangnge tentu bawa. Iyanre nancaji rota, ipake daburu, ribalanca ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala iyaro bawa. Jadi, kata lain, narekko engka kurang kalitta miliaran, ratusan juta, wedding jaji tania idi punna. Idi turung pale pusetta pada punna makkaresongi. Nengka narekko baja sangadi mateki, de pada marakko pattimpunna kuburutta, de nasewa ada anakta gara-gara mana'e salai. Ibu-ibu. Deto tu makkunrai lettu sikuna cincinna, aga senna. Fottona. Deha marigaga malli ulaweng, mega napikkiriki baja sangadi. Takko mateki, ini tiga rotta takkeddingke depa nasaba loki pada pugeng ini melli ulaweng. Tapaddepungeng siaga ratuna gerang, baja sangadi mati, ini kapake. Ini kapake sendiri. Eh? Iya. Pasti bene munrina lakkaitta coba. Ini na makkadikeng aleta. Dena jadi puji-puji, nasaba loki maju lawa baja sangadi mate, ternyata bene munrina lakkaitta pake. Coba, engka ri pengurus masigi melo ibangun, bene mia sumbang masigi, ini duppe sori munrina Allah Ta'ala. Mallari matteru, neja taliatu lawa bene munrina, nina kan. Iya. Ini lah termasuk. Jadi, yaitu apapun yang kita lakukan, kita harus ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan paling terakhir, duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Narekko meloki salewangeng linota, salama akhiratta, naseng Puang Allah Ta'ala, kuncinna tapakessingi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakessingi toi assumpulolo madecetta padatta ripancaji. Aja namakessing sempajatta bawang, nekiya de gaga bali bolata tewa ada, manrasa sama to suri munrinna bolata. Iyarega sebalikna, makessing hubungatta mabbali bola, nekiya lupai Puang Allah Ta'ala, masolang toki suri munrinna bolata. Makanya, tapasaimbang, tapakessing hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, tapadecengi to assumpulolo madecetta padatta ripancaji. Iyana tu nayakka wekka tellu to makena rekko sebelum ilemme. Magai? Siapa to engka to kurang makan, siapa to engka dosana lapong to mate ri bali bolana ri sikamponna, taddampengenni sebelum ilemme, aja na kasimunrinna Puang Allah Ta'ala to makkara-kara. Akan tetapi yang paling afdal adalah Nabi mengajarkan kepada kita, jangan pernah lupa taubat dan istighfar kepada Allah setiap hari. Nabi dijamin tama suruga. Mereka dia kenapa aja tobat. Ini dia jaminan. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudahan agenda lain-lain berkah. Insya Allah, bernilai ibadah diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan sininna appalota, takkota, engka tudang-tudang appalota, mappabukka, insya Allah, napasellea Puang Allah Ta'ala. Jancinna Puang Allah Ta'ala, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Appalota iyatu najanciki Puang Allah Ta'ala nasaba 700 kelipatan pahala, dan itu bisa digantikan, dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.